şekilli. Қалайша? Kızıl, зәңгәр, һарынан килеп сықты яшел төс. Вәтшәп, миңа оҡшай. Сәлам дуҫтар, һынлы сәнғәт донъяһына сәйәхәтте башлайбыҙ. Симәкәй тим. Ҡамасаулан әле. Дәбез, тапҡан уйнар ваҡыт. Эй, бер нимә лә аңламайһың. Белгең килһә, яңы төҫтәр табыу өҫтөндә эшләйем мин. Вәт, күрҙеңме? Ниндәй төҫ барлыҡҡа килде? Фу, ҡалай йәмһеҙ төс. Нишләп улай булды һуң әле? Беләм. Һинең күҙең тейҙе. Тылсымыма күптән ҡыҙыша инең. Етте, Симәкәй. Юҡ-барға үпкәләмә, ваҡыт әрәм итмә. Төҫтәр хаҡында һөйлә. Нисек һөйләйем инде? Яңы төҫ таба алмаған килеш. Йәш рәссамдар алдында шул тиклем уңайһыҙ. Тапҡан ҡайғыры нәмә. Һинең төп бурыс төҫтәр сирен асыу. Ярай, күндерҙең. Хәҙер һөйләйем. Дуҫтар, бөгөн беҙ төҫтәр хаҡында һөйләшәсәкбеҙ. Кем белә, ниндәй төҫтәр була? Донъяла ниндәй генә төҫтәр юҡ. Әммә иң төп төҫтәр тип ҡыҙыл, һары, зәңгәрҙе атайҙар. Ошо өс төҫ ярҙамында башҡа төҫтәрҙе табалар. Белдегеҙме? Ә ни өсөн ҡыҙыл, һары, зәңгәр төҫтәр? Сөнки был төҫтәр башҡа төҫтәрҙең нигеҙендә тора. Аҡ-ҡарала ҡыҙыл менән һарының өҙө лә юҡсы. Беләм. Сөнки улар ахроматик төҫтәр, йәғни төҫһөҙ төҫтәр. Уларҙың төҫ сағылышы юҡ. Бер нимә лә аңламаным. Һынлы сәнғәттә хроматик һәм ахроматик төҫтәр була. Хроматик төҫтәрҙең 3 сифаты бар. Төҫ сағылышы асыҡ һәм сағыу булыу менән билдәләнә был сифат. Ҡыҙыл менән һарынан барлыҡҡа килгән төҫтәрҙе йылы тиҙәр. Дөп дөрөҫ. Ҡыҙыл ут төҫө, йылылыҡ бирә, ә һары ҡояш төҫө, ул да беҙҙе йылыта. Ә зәңгәр боз төҫө, шуға унан һалҡынлыҡ килә. Ә беләһеңме, кешеләр ҡыҙыл менән зәңгәр төҫтөң ниндәй тойғолар тыуҙырыуын оҙаҡ һынағандар. Ана, ҡарағыҙ әле, һеҙҙең алда ҡыҙыл һәм зәңгәр квадрат. Я, Арыҫлан, һин нимә кисерәһең? Ҡыҙыл яҡыныраҡ һымаҡ, ә зәңгәр йыраҡта. Эш күҙҙә түгел, эш төҫтә. Ҡыҙыл менән зәңгәр икеһе лә бер алыҫлыҡта, бер юҫыҡта урынлашҡан. Ҡыҙыл төҫ йылы булғас, яҡын һымаҡ күренә, ә зәңгәр төҫ һалҡын булғанға алыҫлаша. Ә иң беренсе булып төҫтәрҙе кем уйлап тапҡан? Тәү тормош рәссамдары тип һөйләгәйнем дә инде. Оноттоңмо ни? Ҡыҙыл балсыҡ охраны, йәнлек, үсемлек майы менән бергә ҡушып, оҙаҡ йылдар буйына йыйылмаҫлыҡ буяуҙар эшләгәндәр. Тәү тормош рәссамдары шулай уҡ ерҙәге тәбиғи ҡаҙылмаларҙы, тимер унтағын, марганецты ҡулланып, буяуҙар эшләгән. Франциялағы Ласкау мәмерйәһендәге һүрәттәрҙе эшләгәндә рәссамдар тимер унтағы менән марганецты ҡулланған да инде. Буяуҙарҙың серен асып бөттөк шикелле. Бөттө тиһеңә, һынлы сәнғәттең беҙ асаһы серҙәре күп әле, Арыҫлан. Ә беләһеңме, хәҙер беҙ йәш рәссамдарҙың буяуҙар менән нисек эш иткәнен ҡарарға барабыҙ. Киттек! Кем бармаҡман төшөрә торған краскалар менән эшләгәне бар? Тәгеҙ төшөргәнегеҙ бар. Әйҙәгеҙ, ошо итеп төшөрөп ҡарайыҡ. Ҡарағыҙ әле, һары менән зәңгәр төҫтө ҡушып, беҙ йәшел буяу таптыҡ. Әйҙә, һин хәҙер эскәңдең һабағын эшлә. Йәш рәссамдарға сәләм! Сәләм, Симәкәй! Охо-хо! Буяуға мансылып бөткәнһегеҙ ҙә ул. Арыҫлан, кил әле тиҙерәк. Һин дә ҡушыл уларға. Барығыҙға ла сәләм. Сәләм, Арыҫлан. Әйҙә, һин дә беҙҙең менән осранып ал әле. Балалар, ә һеҙ беләһегеҙме, борон заманда, таш быуат ваҡытында, беҙҙең ата-бабалар бармаҡ эҙҙәрен ҡалдырып, үҙҙәренең йорттарын тамғалағандар. Ул ваҡытта беҙҙең һымаҡ буяуҙар булмаған, улар үләндән, ташта ярып, буяуҙар эшләгәндәр үҙҙәренә. Ә һеҙ беләһегеҙме, был буяуҙарҙы өй шарттарында ла эшләргә мөмкин. Аңламаным. Нисек? Бының өсөн беҙгә һыу, шәкәр ҡомо, крахмал, он һәм аш буяғыстары кәрәк буласаҡ. Беҙ был бөтә әйберҙәрҙе бер көлөштә алып бутайбыҙ. Аш буяғыстарын өҫтәп һалабыҙ.
Бына без бүтәһендә бер өлештә алдык та һәм безнең кызыл төс килеп сыкты. Әйдәгез әле ошол кызыл төстө бармактар менән алып төшүрүп карай килеп сыкты микән? О, класс! Баллар, тагы ниндәй төстө эшләп карайык? Тагы тигез өлештәрдә крахмал алабыз, он, шәкәр комы, һыу менән бутайбыз һәм яшел төстәге буяуды кушабыз. Ул зарарлы түгел, сөнки агыз бешергәндә уны кулланабыз. Карагыз әле ниндәй төс килеп сыкты? Яшел. Бутаган һайын төсө матурлана һәм куйрак була. Устарыгызды әзерләп утырыгыз әле. Баягы төшергән буяудардан бер нисек тә айрылмай, әйеме? Буяударыгыздың өстенә кызыл төстө һалам да, миңа әйттерегез, ниндәй төс килеп сыкты? Яраймы? Вәт шәп, вәт кызыл исмәһәм. Арыслан, исеңдә калдыр. Кайткас эшләп карарһың, яме? Ниндәй матур күрәлес килеп сыкты, әйеме? Әйгәр апай, һиңә бында буяуды кем эшләргә өйрәтте? Мин бит Өфөнең 2нче һәмле педагогия колледжында укыйм. Унда безгә рәсем серләрен өйрәтәләр. 2нче очрашканда мин һеҙгә яңгы серләрҙе өйрәтәсәкмен. Килештекме? Килештек. Буяу менән бысрану Арысланга акчаны бит. Әйе. Ярай бәпестәр. Тагы бер очрашканга тиклем. Хушыгыз. Самаркай. Буяудар судаһын гына. Сүмәкәй аяк менән тапай. Кемдер бармагын тыга. Буяудың мөмкинселектәре сикһез шул. Һәркем үзенә яраклы ысулды һайлай. Билдәле рәссамдар да буяудар өстендә тәҗрибә үткәргән. Бuna мәсәлән, Агюст Ренуар үзенең буяударына етен майы һәм скипидар кушкан. Майлы буяу шымарак, ялтырабрак торһын өчен. Тукта, Сүмәкәй, бөтәһен дә һөйләп бетмә. Мольберт бул хакта нимә белә икән? Тыңлайык. Мольберт Агюст Ренуардың иң билдәле картиналарын күрһәтә башланы инде. Так, мин нимәгә тукталгайным әле? Ренуардың иң яраткан төсе кызыл булган. Әйе, тап шулай. Рәссам 16 ел буена кызыл төскә өстенлек биргән. Ана карагыз әле, кызыл төстең төрле сагылышын кулланып эшләгән картиналары хәтта күп рәссамдың. Шуларның иң билдәлеһе кызыл күлдәкле Габриэла. Үтә кызыл, тиз уңа тиһәләр дә, Агюст Ренуар елдан-ел остарган. Уның картиналары Францияла гына түгел, башка илдән күргәзмәләрендә дә урын алган. Рәссам ниндәй жанрда эшләргә яраткан һуң, беләһегезме? Ренуар портрет, натюрморт остаһы һәм хата булмас мөгаен. Бигрәк тә сәскәләрде, хатын-кызларды һәм балаларны һүрәтләргә яраткан ул. Ренуарның һүрәт төшерү тизлеге нык булган. Бәлки шугалыр да ул гел шаян, тик тормас балаларның портретларын нык оста эшләгән. Ниндәй генә жанрда эшләмәһен, рәссам куеп куйган һүрәтләр тудыра. Рәссамдың кулсатыр дип аталган картинаһын карайык. Бер караһаң, ябай гына кулсатыр. Игътибарлырак караһаң, кешеләрнең күңел дөньяһын, холкын күрһәтүгә өлгәшкән ул. Ренуар живопись остаһы гына түгел, график, скульптор буларак та дөньяга танылган. Гомеренең һуңгы һулышына тиклем кулына кыл каләмен төшермәй рәссам. Бөек Ренуар үз гомерендә 6000дән ашу картина иҗат итә. Бүген һез шуларның бернисәһе белән таныштыгыз. Билдәле импрессионист Агюст Ренуардың иҗатын бер сәбәбә генә асып битеп булмас. Рәссамдың тормышын, иҗатын, картиналарын үҙегеҙ дә өйрәнегеҙ, яме? Калай кызык тарих һөйләне Мольберт. Һәмле сәнгать шулай мауыктыргысы Арыслан. Серле төстәр илендә, һүрәттәр дөньяһында һәркем үҙ урынын табырга тейеш. Дусларыбыҙ да һанлы сәнғәтте үҙ итә. Тел төбөңдә аңланым. Семәр күргәзмәһен асырау ваҡыт етте. Йәш рәссамдар, әҙерһегеҙме? Әйҙәгеҙ күргәзмәгә. Шулай итеп, Семәр күргәзмәһен башлайбыҙ. Иғтибар. Иң тәүҙә Әшәй районынан килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Бесәндә тип атала был һүрәт. Йәйҙең иң ҡыҙыу осоро бесән мәле һүрәтләнгән. Кәбәндәрҙе хәттәр килештергән Лилиә. Йәш рәссам йәйгә генә хас төҫтәр ҡулланған. Акварель һүрәттә кипкән бесән төҫө бик уңышлы табылған.
Кала пейзажы. 10 яшьлек Булат Миңнегалиев тугрәтем. Акварель белән эшләнгән. Яйге силләле фонтан янында ял итүдәре үзе бер рәхәт ул. Әйе, тап шулай. Булат тугрәте күп планлы булуы белән кызыклы. Кала өйдәрен бик килештереп эшләгән ул. Төстәр белән дә оста эш иткән егет. Миңа охшаны. Әшәйдән тагыла бер хүрәт. Тайыштабандың бал юллап йөргән мәлен хүрәтләгән Рания. Рәсемдә яшел төс өстенлек итә. Акварель хүрәт ябай гына композициягә корылган булса да, миңа охшаны. Әлләләләлә. Калай сагыл композиция. Ниндәй генә төстәр юк бында. Өфенән 6 яшьлек Сәлимә Якупованың рәсеме. Гуаш белән эшләнгән. Яйгыр калккан илаһи мәлдә хүрәтләгән Сәлимә. Төстәр белән дә бик оста эш иткән ул. Рәсемдә йылы һәм халкын төстәр бер-берен кабатлап, тулыландырып килгән композицион яктан төзек, матур хүрәтең өчен рәхмәт сиңа, Сәлимә. Бүздәктән Ирина Әбьялидинова бер юлы 2 хүрәт ебәргән. Тәүге хүрәттә натюрморт, икенчесендә бесәйде хүрәтләгән ул. Гуаш белән оста эш иткән Ирина. Асык сагыл төстәр кулланган. 2 хүрәттә дә харык төс өстенлек итә. Натюрморт басма юл белән эшләнгән. Шуга да үзенчәлекле биләттәр килеп сыккан. Икенче хүрәттә үзенең яраткан бесәен эшләгән Ирина. Ул тәдрә төбендә туп белән уйный. Хәрәкәт халынган ятеш кенә хүрәт килеп сыккан. Бер юлы 2 сагыл эш бергәнең өчен рәхмәт Ирина. Уңыштар һиңә. Яйга арналган тагыла бер хүрәт. Акварель белән эшләнгән. Белориттан Нәргизә Йосыпованың рәсеме. Елгага һуга барган Хылкайды хүрәтләгән ул. Бәлки рәсемдәге кызыкай Нәргизә үзелер, кем белә. Асык төстәрдә эшләнгән бу ятеш кенә хүрәт миңа охшаны. Мәк сәскәләре. Баймактан 7 яшьлек Айһылу Әсәнованың хүрәте. Айһылуның рәсеме бөек Клод Манының хүрәтенә охшап тора хәтта. Ул да бит мәк сәскәләрне хүрәтләргә яраткан. Бу хүрәттә йылы һәм халкын төстәр бер-берен тулыландырып килгән. Айһылу мәк сәскәләрен бик килештереп, оста итеп эшләгән. Йылы һәм халкын төстәрдә эшләнгән бу хүрәт миңа охшаны. Шулай итеп, бүгенге Симәрдән еңүчесе Бүздәк һылуы 6 яшьлек Ирина Әбьялидинова. Котлайбыз. Дуслар, һез дә Симәргә сагыл хүрәттәр, оста кул эшләре, кызыклы композициялар ибәргә онытмагыз. Эштәрне Өфе калаһы Гыфури Рамун 1 Тамыр телеканалы Симәргә ибәрегез. Ә хәзер хикмәтле мәл итте. Төстәрдән сире хакында һөйләргә әзерһеңме? Һөйләмәс дисеңме әллә? Хәзер һөйләйем. Бүгенге Симәрдә без төстәр хакында һөйләштек. Хынлы сәнгатьтә 3 төп төс бар. Улар кызыл, һары һәм зәңгәр. Шулай ук йылы һәм халкын төстәр була. Йылы төстәрне кызыл белән һары, ә халкын төстәрне зәңгәр башлап ибәрә. Ренуарның яраткан төсе турасында белдек. Кызыл төсте нык яраткан ул. Аңлаган икән. Һөйләвем бушка китмәгән. Белгәнеңде рәсем төшергәндә лә куллансаң, шәп буласак. Яшь рәссамдар, тылсымлы төстәр сиренә төшендегезме? Улайһа, яһәтрәк хүрәт төшерегез дә безгә ибәрегез. Симәрдә осрашканга тиклем. Хушыгыз!